Welcome back to my YouTube channel. Neli channel along subscribe kelang pute like, share, comments pi tha. Aphrang beke et anta Happy Diwali kardom pajir iklo. Nangli video lapen nangli content neli langpikpik, amat funny pik, enjoy pik, lapen ahok pusi ke-ong, amatsi nangliphan ta ne nangchingsampik. Lasi nangli ta lason video abang selam dia non, ingtonte dia non, amat nangliphan ta Happy Diwali kardom pajir iklo, kardom lapen Jinu Vlog ake hai anta Happy Diwali kardom pajir iklo, kardom. Nangli video, nangli content ta mesen sen lapen nangli kan ta kan thekpik amat nangli video akimi ta neli Sel Production along langdunlo o, lasi Happy Diwali kardom pajir iklo, ong Jinu, kardom. Lapen ake hai Sonjit Ronghang aphan sitame Happy Diwali kardom pajir iklo, kardom. Ong SK ake hai anta Happy Diwali kardom pajir iklo, kardom, ong SK. Lapen dothulang Happy Diwali Rupin Diary, nangli channel sitame neli subscribe tang lapen nangli video sitame neli langpikpik, lasi enjoy o nangli video kelang ta, lasi again Happy Diwali Rupin Diary. Diphu City Rep Christian Teron ake hai aphan ta Happy Diwali kardom pajir iklo phu, kardom. Nangli video sitame nangli lun kelun sitame neli ta arjubom lapen enjoy pikpik, lasi Happy Diwali kardom pajir iklo, kardom. Lapen nanglitum aphan ta non neli video kelangbom atum aphan ta Happy Diwali kardom pajir iklo, lapen neli video subscribe kelang pulote subscribe ik tha neli channel, lapen subscribe tang atum aphan an sitame choro pajir iklo, lapen nanglitum aphan sitame Happy Diwali kardom pajir iklo, kardom. To lapen neli channel subscribe kelang sitame subscribe ik tha, share, like kori ik tha, lasi nanglitum aphan ta Happy Diwali kardom pajir iksi, la-ansi video abang ingtonkoklo, kardom.